Qırımnıñ ekologik vaziyeti tez sürette fenalaşa. Şimaliy Qırım sakinleri gece madeniy şeylerini yapışaq tot basqanı aqqında içtimaiy ağlarda haber ete. Yarımadanıñ sakinleri tüşüngenine köre, bu, Armânsktaki Titan himiyeviy zavodınıñ zararlı maddeler taşlamaları neticesinde olğan şey. Bunıñ ile olar sağlıq yaramaylaşqanı aqqında bildireler. Öksürük, tımav, tamaq qımırçemegi sıq-sıq peyda ola. 2014 senesinden soñ Qırım ekologiyası nasıl deñişkeni aqqında İmran Useinovnıñ levhasında. Bu Tavrida dep adlandırılğan yol. Aqmescitniñ çıqışından başlap kesilgen orman yolağı ve qazılğan kotlovanlar körüne. Bu yerde 20 biñge qadar terek öse edi. Qışta küçlü yel ve qar boranından qurtara edi. Şimdi bu tereklerniñ kütükleri bile qalmadı. Aynı böyle vaziyet Kezlev ve Bağçasaray yol boyunda. Krım, eto takoye mesto. Qırım bu öyle bir yerdir, anda yazda er vaqıt sıcaq, bütün vaqıt sıcaq ve terekler. Belki bilmegenler bar, çünki fizika derslerini mektepte çoqtan ögrengen edim. Terekler etraftaki avanıñ araretini eksilte. Yapraqlardan suv buvlanğan soñ avanıñ arareti bir-eki derecege eksile. Bu ilmiy malümat. Onıñ içün tereklerniñ kütleviy kesilüvi etraftaki müitke tesir etecek. Amma Qırımnıñ ekologik vaziyeti bunsız da acınıqlı bir alda. Salğır özeninde suvnıñ seviyesi bayağı eksildi. Onı bataq bastı, atta Aqmescitniñ merkezinde çöplüknen toldı. Soñki sefer Salğır da işğaldan evel temizlengen edi. Bunı yerli sakinler ayta. Mında sıq-sıq kelem, baqam, şişeler atılğan, bu nasıl bir şey? Yaşağan şeerinde böyle yapmaq mümkün degil. Eto prosto udivitelno. İnanılmaycaq bir şey, nasıl etip böyle alğa keldik? Sevimli şeerimiz çöplük obasına çevirildi. Oturtılğan fidanlar, terekler qazıp çıqarıldı. Bir zamanlar bu episi cıyıştırıla edi. Ket-kete Qırımnıñ diger özenlerinde de suv seviyesi eksile, çünki olardan az degil sürette suvaruv ve diger acetler içün suv alına. Evel suv Şimal Qırım kanalından alına edi. O, Qırımnıñ özenlerini ve yerastı çoqraqlarını talğı suvnen toldura edi. Bunı Qırım ekologı Margarita Litvinenko ayta. Ukraina perekrıla posle çetırnadtsatogo goda. 2014 senesinden soñ Ukraina suvnı kesti. Bunıñ içün Şimal Qırım kanalı suvğa tolmay. Evel çoq aytılğanı kibi, Şimal Qırım kanalı, bu sadece arıq degil, bu büyük suv süzüv sisteması, bu yerastı suvlarını toldurğan büyük bir sistema. Bir söznen aytqanda, Şimal Qırım kanalı topraq qatlarını süze edi ve Qırımnıñ yerastı suvlarını toldura edi. Yılda Şimal Qırım kanalından yarımada Dnipro suvunı bir buçuq million metr kubadan ziyade ala edi. Tallı suvnıñ böyle miqdarı Qırım topraqlarında tuz toplantısınıñ eksilüvine yardım ete edi. Şimdi ise sakinler içken ve qullanğan quyu suvı tuzlu oldı. Azbarlarında quyuları olğan adamlar suv yavaş-yavaş tuzlu olğanı aqqında ayta. Yerastı qatları zayıflaşa, çünki başqa yerden toldurması mümkün degil. Margarita Litvinenko aytqanına köre, Qırım yerastıları er taraflama farığa oğratıla. Suvdan ğayrı, qararsız faydalı qazıntılar çıqarıluvı yapıla. Aynı zamanda yarımada qalımtılarınıñ çöplük obasına çevirilge. İşğal akimiyeti ise Qırımnıñ ekologik vaziyeti menfiy deyler, amma aynı zamanda bir türlü areket etmey. İmran Useinov, Vladislav Gapon, Halise Zinedin, UATV.